Poilan rok joton lam so The Secret of Life cover YouTube channel tini hai no hai ang nok ni bagai tegi sa ketar update video to tam update video hinke tini no rakani o video ni title tai thumbnail no goi kamken sawaiman kana ang tini boko eba vote topic no sananai tong display on rok khorksa chelani photo nukui naman kana bini mongka Salka debor madana tipra bojes pang tung to bo Salka panong to bo biang tika abot naina kono dorkar kore bong kha onek no lupsa falto bo hai Batpar kono dunia wo man garak tamni bo hinke bo khorksa sikla tutui abo sikla oya bo sikla burasi bo kaijak mai yang tungjak bo belai kana burini cover ungjak norok jodi no bono sinui tong hinke bono comment ro sadi omai selan tom klenum sung bo buini nukhung rok no haboi onek no hamia kokte sawo tai ni buini nukhung no sebayo omai Batpar lupcha faltu sala norok omai faltu sala tom sanamo chung sadi tai bo bin I kaisa bupayong tongo do bin bupayong ni ko display yoi dike bin photo bin bupayong ni photo pheba bin aponda na aponi abo ang saimania bo bin bupayong ni porichoy dikha no ke borok buta bupayong onek ram Batpar lupcha buni nok nok no sobayo pheba a je sal ke bari bokhai buni bihi bose thu hunoi social media viral khayo tai bin kokoi hinke abono mahai khai anda da mahai khai mangso pheba bin da dani kaham ke bonayo buini hamya ke bonayo ahita hinke norok o buta bupeng no tam sanam chungki cha onek tan comment sari hinke borok khorong ni jaga boro saya manorok o je Salka tai bini bupayang ni jaga angkha kon number 1 tongo ikoro display norok nugai namakna borok ni bupayong buta bupayang jaga angkha ekon number 1 display rika tai number 2 bongi tongthai boro saiman ikoro mahai bujika hinke ang bisi kok kolok sana thaya bisi kok man thaya norok mahai borok no tama sanamo chung sawi di tai ge kok norok jodi no koktai hamia word ব্যবহার khlayo jiri comment khlaimano borok no hinke je ni comment ang chajago bini mobile lo MB ang magna diary nai ekdine bo free MB dawi nai norok comment to sari sob nang phieba borok no word hamia pai ma kutuk nai je bisi word hamia kutuk mano ang bono no MB dawi nai ekdine bo unlimited MB hinke omai Salka tai bufai manrok tom sanam chung onek no Batpar phato lupcha tom sanam chung sawi riti comment to asuk no norok mai malpene next update video